Kardom, Pinibirta Rjuta, Pinibirta Thanbaki, Nili Monjero Pipi. Aprang si Birtam Ton Pensipa Jirmidam de Aprang Prang, Birtam Kumpi, Arjuponita. Koilamati PHE along, Apora Teng Pendratatum, Langlong Verve. Mirdalin BP, Loke Charlie Pen Anparta, Therangke Thekta Thekpe. Lakhain ko ratroke parlo apar de hori rongpi so arong PWD atowar langket he ajok langpon plane. Birtam Kumpi Arju Igderapi, Puthon Birtam Tompen, Chepa Jirmidam Sena. Lakhain ko raponi lip development block ke parlo angkang, Koilamati Havar, Ilongwet PHE do. Bonta sai photum kaike kilang ver kavia joine ratatum langkelong don atotte. Langke kado kawita kenang sot. Lasi kaike ta ratatum apora tengpen langkelong dun verji aphan Karbianglong Autonomous Council pen kedam tang pining pen ningkan thongkep sose aprang labang sorong aphan kejun alang avar sai pilo. Bonta hala so hutke kado kawe doning koi rapho thongkep malomsi la sovar sai chodeng dun longchot. Bonda pining pen jang mia chiklo malom pen Karbianglong Autonomous Council pen Jal Jeevan Mission a schema hin pen Rahul Saha aphan contractor arpu PC rat atum aphan pipe alangpong aphai kepa batpon Pharui Sira ingkoya don aphan idon pen pipe alangpong ahemalong ankejun alang avar sai pipon lo. Bonta non bari khapor langthe langpleng abotor ahut ar vejangpo langpong arlo aketerabun sangti inghan jingthangpo langcheleng un epo ar nisinini anta langlong le. Langkai kita kelong verji pulote ladak sai photum bangke thomaphan ar buke pekdo latum kachilang vernang ji ar pudo bonta nonason pulote ningthe move ratatum pensi kai keta hengno dim anta klempon nang bom pusi ratatum chethan pon Nilipen Bertap tang dakpon Anilson Rongphar News 24 Karbianglong. Lakhain Koirapo Nilip MSC constituency ke parlo Koilamati Dhoniram Ingtiarong Amikar Daniel Belapen Renuka Ingtipiatum Asupi Adagwamso Mirdalin Bepi Loki Charlie Ahin Anata Aning Reset Lapen Pirthak Asaita Thekser Hakoki Suarlo Suato Maphanke Bang Ahem Arleng Paporhi Patheksita Mo Achor Dolote Ha Bang Ahem Chepondet Po Puamat Suarlo Suato Maphan Loki Charlie Pacharli O Longli Bangahem chubi dunpo oso ubok peri ke chok han an kitun lasonsi pacharli bonda sopin swato maphanke lo pacharli po api apo tumta kaching honta andeng ang hoidokok arjudun long lapen theklong sitano nakaike sopin swatum ko an market thek lasonsi swarlo swatum ta thek mirdalin bepi arta crazy pirthak ke thak ke charli ke arta ningkan nerke penlo ke charli ke cheng Loke Charlie ke Koilamati Presbyterian Mission School alongsi LKG 1 pen non class 5 angdeng an aning kanwang result mate satlang angthek first division distinction anong e kachepalong dunwer abang philo tuning lockdown ahut pen pindeng sumpot ki phirke thak anat aning ke hang aning reset abang phi arnisi thanlote thek phet lapuson aning ke reset abang philo labang so pindeng sumpot ke thak lahai asai ke thana bang aphi basai kropisi thanpon non pining arni anke jamborong pini wamko poho pekok anta amethang penta keran pen patang det anta thek pamelo pusi chethan pon lapuson aphan Karbianglong Autonomous Council pen kopini avar sai pipona sonte loke charli pen anpar pirthak ke thek ahin anat paprang dun thekji pusi asar bura pen choning ripon choki hola pen Bertapang dakpon Anilson Rongphar News 24 Karbianglong. Lakhain koi ratrok ke parlo Duarbagori constituency arlo apar de hori rongpi so arong PWD atowar pi angbong langke thepar pek ajok towar pi angbong amat langpon plin RCC bridge mate dolong si ke don bek nangji adim si culvert si don roy ajok patharjan alang roy arve ke jang par pek ajok rongtrok pho arat ke dam ke wang mati PWD atowar pi angbong chite mamat langke the o ajok langpon plin gari motor ke doa tumsi tame ke dam ke wang aki sung do koklo Lasira datum mesen pen RCC bridge nang piason te me parji pusi joning ripon pado Pinya Berta ke lans kantong pon iglo domi thak me kardong